ويجب على الصائم, марха кхоабаш волча сага тӀа важиб да, وجوبا حتميا, хадда долаш, أن يحفظ جوارحه, ший маьженаш лорае еза цо, من الآثام, къа дарах, во хӀама дарах ший маьже лораеш хила веза из. وينزه لسانه, ший мотт цӀенбеш хила веза из, من الكذب, харцонах, والغيبة, гӀийбатах, والنميمة, наха юкъе мотт беттарах, والرفث والفحش, ирча къамаьлах, ца дезача къамаьлах ший мотт цӀенбеш, лорабеш хила веза из. ويطهر نظره عن الحرام, ший бӀарг, ший бӀарахьажар хьарам хӀамах лорадеш хила веза из. وسمعه, ший лерг лорадеш хила веза из, عن اللغو, лагӀвех, ца эшаш долча къамаьлашка ла ца дувгӀаш, والاغتياب, гӀийбаташка ла ца дувгӀаш. ХӀана? لحديث, хьадис духьа, رواه البخاري, чу дийца хьадис да, Элчано аьлар аьнна, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: من لم يدع قول الزور والعمل به, харцо ца йита саг, цунца Ӏамал яр ца дита саг, فليس لله حاجة, Даьла хьашт долаш вац, في أن يدع طعامه, цо даа хӀама дитадар аьнна, وشرابه, цо малар дитадар аьнна, цунга Даьла хьашт долаш вац хьона, нагахьа санна из харцо ювцаш, оапаш бувцаш, цунца из Ӏамал еш вале, йоах. والصوم, марха, الحقيقي, бокъонца дола марха, الذي, из да из, يراد به, цунца وجه الله تعالى, Даьла юхь ловш, Даьла духьа саго нигат даь кхоабаш дола марха. يقوي النفس, дегӀ чӀоагӀа деш, على الصبر, сабара тӀа, والحلم, кӀаьда-мерза хилара тӀа. وعلى تجنب كل ما من شأنه, хӀара ший белхагӀа, إثارة الغضب, эгӀазло хьоаеш мел долча хӀамах гаьна а волаш, сабаре а волаш, кӀаьда-мерза а волаш, цу белха тӀа чӀоагӀвеш дар Даьла духьа кхоабаш дола марха, из марха да хьона. ХӀана аьлча, لأن الصوم, марха, نصف الصبر, ах сабар да из, والصبر, сабар, نصف الإيمان, ах иман да. МуӀаза йоах, Жабал воӀо, Даьла раьза хилва цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар шийга: ألا أدلك, хьо тӀанийсве аз, على أبواب الخير, дикача хӀаман наӀарашта? قلت, аз аьлар йоах: بلى يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, белгалдаккха сона из, аьнна. قال, Элчано аьлар: الصوم, марха, جنة, массадолча воча хӀамах хьо лоравеш да хьона. نعم, бакъда, إن الصوم, марха, جنة, лоравеш да из массадолча воча хӀамах. إنه جنة من عذاب الله, Даьла Ӏазапах хьо лоравеш да хьона из. وجنة للمؤمن, иман дилла саг лоравеш да из сенах? من سوء الأخلاق, воча гӀулакхах иман дилла саг лоравеш дола хӀама марха да хьона. Цу мархо сага дегӀацара во гӀулакхаш дӀадоаккх хьона. ومن يلاحظ حال الصائمين في رمضان, Рамазан бетта чухь марха кхоабаш болча наьха белхага хьажа саг, وما هم عليه, из шийна тӀа болаш дола хӀама, из фу дар аьлча, мутӀахьа хилар, дика хӀамаш хьадар, وابتعادهم عن المعاصي, Ӏаьса хӀамаш гаьна бовлар, ورغبتهم في الإحسان, дикача хӀамангахьа цар чам тӀабодаш, цар безам хилар, يدرك أن الصوم, марха долга вайна хьахайташ да из, цу белхах вай дӀакхийдеш да. Фу долга хьахайт марха? من أعظم أسباب الهداية, адам нийсдерах доккхагӀа долча бахьанех марха долга хьахайт шоана, укх мархий бетта вайгахь долаш долча хьалано, Ӏаьса хӀама дитаро, дикача хӀаман вай тӀакхувш хилар, Далла мутӀахьа хилар, жамаӀат ламаза вӀашагӀдетталар, сагӀаш далар, Къуръан дешар, дика мел долаш долча хӀамангахь вай хиларо вайна хьахайт, ер марха адам нийсдера доккхагӀа долча бахьанех бахьан долга. Дала Къуръан тӀа йоах, йоах: وأن تصوموا, оаш марха кхабар, خير لكم, шоана дикан да шоана, йоах. ولولا الصوم, марха хинна децаре, ما عرف المترفون ألم الجوع, моцал хало йовзаргьяцар. ولهذا, цудухьа, يولد الصوم في نفوس الصائمين, марха кхоабаш болча наьха дегӀамашкахь марха кхаба болабелча, الشفقة, къахетам хилар, والإحسان, дика деш хилар, والرأفة, вӀаший кӀаьда-мерза къахетаме хилар совдоаккх шоана мархано. Иштта марха кхоабаш бола нах дӀатӀабуг хьона цу мархано على الرحمة, къахетама тӀа, التي تدعو إلى الكرم, сийленга уж тӀабугаш бола. Сийленга уж дӀакхоачашбеш дола дикача хӀаманга, къахетамага мархо нах тӀабуг хьона. Кхыча хана чухь цо ца даь долаш дола хӀама мархий бетта чухь ду цо. Кхыча хана чухь цунна дита могаргдоацаш дола халахетар мархий бетта чухь ду цо, мархий бетта чухь нах къинтӀера балар хул, хӀана аьлча цу мархах хьабоалаш бола пайда ба вайна из. ويطهر نفوسهم من الشح والبخل. ЦӀарматлонах, сутара хиларах вай дегӀамаш цӀендеш дола хӀама да из марха. قيل ليوسف, пайхамарга аьннад, عليه السلام، وكان كثير الجوع, моцал дукха Ӏовшаш хиннав из, لم تجوع, моцал дукха хӀана Ӏовш Ӏа, марха дукха хӀана кхоаб Ӏа, وأنت على خزائن الأرض, лаьттан ганзаш хьога ма йий, царна тӀаоттаваь ма вий хьо, аьлча, فقال, цо аьлар: إني, со, أخاف, кхер, أن أشبع, се виза-виза, فأنسى الجائع, мецвеннар сайна вицвалар кхераш ва со, цудухьа я согахь из моцал, аьнна, аьлар Юсуп-пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. وقد توهم كثير, дукха нах ба-кх, من الناس, нахах мотташ, أن الصوم, мархано, يثير الغضب, марха кхоабаш хилча саг эгӀазухаш санна хеташ. حتى إذا أفحش أحدهم بالكلام, марха кхоабаш вола саг цхьавар къамаьлагахь ирча къамаьл дувца воал, اعتذر, бехказло йоалайо цо, عن نفسه, ший дегӀах, بأنه صائم, бехк ма баккхалахь сох, марха долаш вар со, эгӀазваха вар со, аьле. لا عتب عليه إنه صائم, цхьаволчо оал, цох бехк ма баккха, иштта марха долаш вар из, иштта мецвенна, цхьацца кӀаьдвенна хургда из, аьле. وهذا, ер, из къамаьл, وهم باطل, деха къамаьл да из, لأنهم لم يعرفوا حقيقة الصوم, из къамаьл деча наха мархий бакъдар, цу мархий бокъонцахь дола дозал, дикал дайза нах бац уж. ХӀана аьлча, بأنه, из марха, جنة عن الرذائل, во мел долча кӀезигача хӀамах хьо саг цӀенвеш, цунах гаьнавоаккхаш дола хӀама да из. ولم يسمعوا قول النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара дош хеза дац цу наха. Из фу дар аьлча, пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: إذا كان يوم صوم أحدكم, шух цаӀ марха кхоабаш хилча, فلا يرفث ولا يصخب ولا يجهل. Шух саго ирча къамаьл ма делаш, эгӀазло ма елаш, Ӏовдале гуш ма яхалаш. فإن شاتمه أحد, цхьанне шоана яппар йой, أو قاتله, е шоана дов хьадой, فليقل, цо оалалда: إني صائم, марха долаш ва со, إني صائم, марха долаш ва со, аьле, алалда цо, цхьаккха хӀаман духьа ший багара ирча къамаьл, эгӀазло гуш ма йоалийталда цо, аьнна.